Koj twb muaj phooj ywg phub li. Mawm, koj zoo nraug luaj no rau ob niag phub ces, ob niag me nyuam phub ces tias ya nkij no rau peb os yom. Peb mus nrog tus muam thiab yij dob nplej na. Lawv mob mob ib xyoos lawm, ua tsis tau. Teb li lawv nplej fab tshaj plaws, xyaw nroj dhev xwb. Twb pib txhawv nyob nyob lawm, tus puav tus puav lawm, tab sis mas fab tshaj plaws. Wb twb tham tsis tau lus li os. No kuv tus pov thaub lawm. Ub, tab mus kev nej tau nyiaj tsis tau. Peb kuj tau, peb mus koj nyob xwb koj kuj tau. Nyob koj tuaj txog tseem sab sab. Muab kuv ua, muab kuv ua koj kuv tau li koj peb txheeb. Phaj Yias muaj na. Kuv mas kuv mus kev phem, kuv mus nej tau nyiaj xwb. Nyob tom tsev kuv niaj hnub mus khob qoos txiav kav tsawb rau. Tab yus mus lawv kuj tau nyiaj xwb na los. No tab xwb. Tsis muaj chaw zaum li. Koj mus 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 ces tej thaum koj kuj tau 5 txheeb 10 txheeb tej os. Thaum twg yuav nag yuav cas thiaj nag tau hauv maiv? Es koj yuav hais cas thiaj nag tau? Puv nws muab qhov tias sử dụng no mog, tias koj chuyển qua thẻ los sử dụng nag điện thoại no mog. Muaj tsab pem lais tiag, tab sis muab maiv dais tawm tau tib nag los. Kuv twb tais. Nej ho puas muaj thẻ nhớ koj lub maiv? Muaj thiab, tab sis dais tas. Samsung no pes tsis cem ua. Kuv twb tais Zalo twb tais tsis tau los. Ib yam nkaus kwv dais. Tau lawm. Lawv hais tias kom nej yuav tsum muaj Zalo es kuv xav muab cab mus rau hauv ib nyov ko es kuv xav muaj dab tsi kuv tau deeg nim tuaj nej thiaj paub na. Ces peb cov nyuam kawm ntawv tom heej na. Zalo siv yooj yim tshaj. Koj tais Zalo los no. Koj muaj ces koj cia taum li Facebook mas. Koj kuj keb npam rau lawv mas yeej ib yam Facebook li. Tab koj ua tau Zalo leej twg siv Zalo koj yeej pom tag si ni. Peb yeej sua niam ni. Peb dob tag lawm. Peb mus dob lawv cov niam yij thiab muam lawv cov nplej los tag lawm, los mus tsev lawm, los zom zaws los mus tsev lawm. Yuav mus tsev lawm, tag ntxov kawg. Tsam no yog 3 teev xwb. Ob daim nplej pob dob ib hnub txog 3 teev xwb tas lawm. Dob ceev tiag tiag pab no na. Tsis no ua ntsos tsw nqaij ntses mas tsis tau luag li. Tshav los kub thiab no nqaij ntses qhuav thiab mas. Tam no mas tsis muaj zog li lauj. Muab nram mas mus so nram lawv tus dej tsuag ntab tsuag kub kub them them. Ua txuj hlau ntag. Meej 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 no yam txuj hlau thiab. Txhob li lawv hnov mas. Muab tso hauv YouTube ho. Hais dog hais dig li. Nyias ua cas kuv xij nyias. Los mus tsev lauj. Tsis muaj cảnh sát. Ntawm no yog lub zos Moos Tsag, huyện Moos Tsag no. Caij no. Sov sov yuav los mus da dej tom hav dej. Koj twb tsis laiv ne. Nej pom mas ho pab soj qab saib peb thiab na. Saib saib peb thiab, peb thiaj muaj siab thaij nej saib na. Peb Hmoob Nyab Laj ces kawg mus ua liaj ua teb zoo li no xwb na. Tsis muaj kev nrhiav noj nrhiav haus li nej cov Hmoob nyob sab ntuj tim ub thiab Hmoob txawv teb chaws na. Ub, lawv da coob kawg, nej tsis tau luag da ua no na. Ntawd na. Nej da dej los? Me nyuam yaus da dej. Ntsia tom no mas. Peb yuav da dej qhov no lawm. Txog qhov no sab sab ces yuav da dej tag mam mus no lawm. Peb da dej ntawm tus me nyuam dej me me no tag mam mus, sov dhau lawm. Hnub no tshav kub kawg li. Twb kua tag qho me, kua tag qho ntsej muag me tag. Nws tsis kam ntsia tuaj, nws ntshai ntshai thiab. Nws tsis kam. Kuv thaij tau dab laug tus tub ib qho me me lawm, peb dab laug tus tub. Ntshai ab. Nej da dej mam lawv qab kuv mus ua ntej lauj. Koj caij lub tsheb no los tom kev, caij mo no los puas tau? Mus coj puv los tau ha. Kuv mus tau tod lawm. Mus tsev lauj. Dab tsi? Tsis muaj dab tsi ntim ne. Hnub no mus nrog lawv dob nplej ces los xaus li no lauj, da dej tas ces peb mus tsev lauj.